miałam powiedzieć silna grupa pod wezwaniem, ale to jest grupa młodzi duchem. Młodzi duchem, którzy potrafią śpiewać, tańczyć pod kierownictwem naszego wspaniałego choreografa, pana Marka Jelonka. Jak również wystąpimy dzisiaj w sztuce pod tytułem Polskie Betlejem. Autorem tej sztuki jest Lucjan Rydel, dramaturg, poeta. Sztuka została przygotowana przez panią Ewę Smytłyk. Jest ona, ta sztuka oczywiście jest mocno okrojona. Dziękuję bardzo za wprowadzenie. Witamy Państwa staropolskim pozdrowieniem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sztuka była napisana w czasie zaboru i ten Herod zły, no to jest oczywiście car albo zaborca i teksty, które jeżeli się Państwo w nie wsłuchacie dobrze, to te teksty zobaczycie, że one absolutnie nie straciły na aktualności, dlatego że do dzisiejszych czasów te teksty się doskonale pasują, doskonale nadają. W sztuce połączony jest śpiew i taniec. Zapraszamy całą salę do śpiewu. Jedna zwrotka tylko. No, ksiądz proboszcz właściwie nie pozwala na kolędy przed Bożym Narodzeniem. Ale te kolędy są wplecione w naszą historię tutaj. One opowiadają tą historię Pana Jezusa i Matki Boskiej, więc może uzyskamy dyspensatę od księdza proboszcza. Wiedziały, że Betlejem jest pod Krakowem. I tak samo pan Rydel napisał swoją sztukę i jesteśmy na wsi pod Krakowem. Prosimy, Maciek występuje. Ja nie mogę, co by moje oczy oglądały kiedyś takie cudne nocy, jak dzisiejsza nocka. Ja nie wiem, co się dzieje. Jeszcze gwiazdy świecą. O północku dnieje. Ola Boga! Słońce świeci. Jakieś wojsko z nieba leci. Zdaje mi się, że śpiewają. Ognie, ziemię rozpalają. I proszę Państwa, słyszymy chór aniołów. Bóg się rodzi, moc dróg leje, Pan niebiosu obdarzony. Ogień trzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i
anioł syn. Nie bój się, nie bój, Maćku pastuszko, jakąś ty taką i ja, Boga służką, zwiastując wam wesołe lata, że się wam Zbawiciel świata w Betlejem narodził, tak sławnym mieście, więc i jego czym prędzej powitać bierzcie. Stachu! A synu! Wstawaj! Co złego? Nic złe ci to, ino jakieś wdzięczne głosy. To wysko? To wysko. Oj, wierz mi, w ogniu całe niebiosy. Ogrzej się. Żart na stronę. Widzisz łonę? Głośno. A to co? A to co? Coś ty ślepy? A kędyż ta łona? Co tak o niej wredzisz? Dla Boga! Coś ty ślepy? Czy jeszcze nie widzisz? Oj, przeczy jeno oczy! Pożry w prawą stronę, nad samym Betlejem widać wielką łonę. Oj, prawda, już widzę, ale to nie żarty. Tyś mi prawdę mówił, ja byłem uparty. Mój Maćku, mój stricny, cóż my uczyniwa? Ja myślę, najlepiej drugich pobudziła. Bartek, Szymek, Darek, Wojtek, Jasiek, Kuba. Gwałtu prędzej, bo nad nami zguba. A czegoż wrzeszczycie? Cóż się złego stało? Pewnie naszą trzodę nieszczęście spotkało. Albo wam się coś śni, albo tu się zmora. Możeście też sobie podpili z wieczora. O, może se podpili. Gwałtu, niebo gore, ziemia się zapala. Widno na świat cały nieszczęście się zwala. Uciekajmy rychło, nie ma tu co czekać. Gdyż lepiej zawczasu, niż późno uciekać. Chrystus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, od niebiosy wyśpiewują. Gloria, gloria. Prosimy Bartka. Bartos. Złego Ewa narobiła, nieszczęścia nas nawabiła. Z wężem w raju rozmawiała, jabłka z drzewa skosztowała i zgrzeszyła. I zgrzeszyła. Adam z raju wypędzony, lud ludzki grzechem skażony, ale z powodu tego matka syna przedwiecznego wybawiła. Wybawiła. Chytry gad zbył naszą matkę, za tą winę samka w klatkę. Dziś mu głowę podeptała, która od wieku dziś miała białogłowa. Białogłowa. Dziś wężłowie odpoczywa, z nieba zszedłszy, prawda żywa. Od aniołów pogłoszony, z Panny w stajni narodzony odkupiciel. Odkupiła.
Zgnębion i uciśniony targa ten lud obroże. Bunt w dumnym sercu niesie i powoływać śmie się na jakieś prawa Boże, na ludzkie jakieś prawa. Ja Boga się nie boję, z Nim najłatwiejsza sprawa i ludzi się nie wstydzę, bo znam potęgę moją, a z klątw i krzyków szydzę. Na płacz, na jęki głuchy, ciała wziąłem w niewolę, ręce skułem w łańcuchy, spętałem serca i duchy. Spokój i ład wprowadzę w całym państwa obszarze. Ja król, tak chcę, tak każę. Prosimy kanclerza. Samodzielny panie, zakłoń ucho łaskawe. Przebacz, jeśli gniew budzę, ale nie z mojej winy zwiastuję złe nowiny. Ten naród buntowniczy trwa w niczącym uporze, na siły własne liczy, na miłosierdzie Boże. Żyje w ojców swych wierze, mówi ojców językiem, zwyczajów dawnych strzeże. Tam każdy buntownikiem. Małe dziecko w kolebce zsie bunt z matczynym mlekiem. Buntem są te pacierze, które matka mu szepce. Bunt zieje z ich oddechu. Ukaz wydam surowy, że w szkole ni w urzędzie już im nie wolno będzie użyć ojczystej mowy. Lud z wiary się bierze, więc go zapiać w tej wierze. Zmusić do naszej wiary, każ zamykać świątynię. Znoś modlitwy, ofiary, aż i duch buntu zginie. A gdyby lud zuchwały bronił swojego kościoła, poślę mego hetmana i wojska Bóg niemały. Wraz otoczyć dokoła tłuszczę, co tam zebrana, nie czekać, aż najświętsza odprawi się ofiara, zbrojno runąć do wnętrza. Niech cię kościół okrwali, niech się zbroczą ołtarze. Ja król, tak chcę,
rzekłeś, wszechwładny panie, wedle twych słów się stanie. A ja teraz czytam rolę Wielki Podskarbi, powiada tak. Władco rządzący światem, racz przyjąć moją radę. Przed twoim majestatem u tronu stóp ją kładę. Nie gardź słowami mymi. Jeżeli chcesz to plemię zgładzić z powierzchni ziemi, wyrwij im ojców ziemię. Cóż lud bez ziemi znaczy? Gdy ziemię król wykupi, cały naród tułaczy, wieść musi żywo trupi. Będą jako w jesieni liście strącone z drzewa. Wiatr je gdzie chce rozwiewa, aż je w nicoj zamieni. Monarcho złotych tronów, każ dać 300 milionów, ich ziemię pięć po pięci osadzaj naszym ludem. Ten ich z ziemi wypędzi. Już kraju z naszych szponów nie wyrwą żadnym cudem. Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstajcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Przeprędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Oto nad światem wielka nowina, Panna Przeczysta zrodziła Syna, powiła Go w Betlejemie, Króla Królów, Pana Ziemi, Boga na niebie. Ja dzisiaj szaleję, czy starzec ten oszalał? Serce mi ręką nalał, i raz zmieszał. Co się dzieje? Rzucić się na te tłumy, zgarnąć motłów próżniaczy i tutaj mi pod strażą wegnać pod tron mój złoty. Baldachimu pochłonie. Kto tu? Sam się obronię. Nie lękaj się mnie, panie. Ja mam anioł twego tronu. Bym królestwo odchłanie. Ja zawsze przy tobie stoję. Znam wszystkie myśli twoje. Znam wszystkie zamiary też. Ratuj moją koronę. Radź, w którą spojrzę stronę wszędzie. Klęski bez miary przeciwko mnie zwrócone. Krwi trzeba! Ofiary! Ratuj, ja ci ołtarze w całym państwie postawię. Chodź mym ludom, cię każę. Na cześć twoją kadzidła wonnymi dymi wonią. Ale weź mi skrzydła i bądź moją obroną. Komu skronię koroną? Szczęśny los przyozdobił, wszystko mu pozwolono, co ma koronę. Nie działałem inaczej przez całe panowanie. Celem jest powodzenie, cnota jest bezpłodna. Wolę wiąże sumienie, król niech działa swobodnie. Grzech króla nie jest grzechem, zbrodniami nie są zbrodnie. Czyn zrodzony z nienawiści rozbrzmiewa sławy echem. Korony blask złocisty ze wszystkich zmazk go oczyści. Kto potężny, ten czysty. Nie działałem inaczej przez całe panowanie. Czemu wisnę w rozpaczy? Mój tron czemu się chwieje? Ratuj mnie, broń szatanie. Sam nie wiem, co się dzieje. Dziecię, który jest twoim wrogiem, wrogiem także jest moim, to stary nieprzyjaciel. My dwaj nań się uzbroim, złączmy nasze siły. Ja z trutymi opary przepromienną gwiazdę zgaszę, co dziecięciu świeci. Ty czyń krwawe ofiary, wymordę wszystkie dzieci. Szatan się odzywa. Prosimy śmierć na salę. Dorko!
kąt opętańcze. Nie idziesz w me progi. To nie, ja z tobą zatańczę, okropniku srogi. Kto bądź jesteś z drogi, Maro przeraźliwa? Ha, do tańca drżą ci nogi, but cać paro. Ci mieszkadłaty, okryj na nie kości, wejdź na majestaty. Ja się nigdy nie wstydzę, choć szkielet twój nagi, z tronu i będę uszydzę i królewskiej powagi. Wejdź na mą nędzę, cóż z państwem się stanie. Tak jak czapka barania, ja w śmierć, korona u mnie tania, tak jak czapka barania. Ja w śmiertelną koszulę stroję chłopy i króle. Biorę dziecko z kołyski, ululam je, utulę. Ja i panny młode od ołtarza wiodę w zimne grobu łożę. A ciebie oszczędzę, morderco potworze. Słońce, miesiąc, gwiazdami pod moimi stopami. Ogrodów zawierusze i w złoty skierku żadnie wirują, aż się skruszę. Z mocarza czy z wędzarza wyblekam drzęcą duszę i pod sąd Boga stawię. I po cóż tyle wrzasku? Ha! Ryba po piasku się zmiota, ale ja ją uspokoję. Mnieś służył za żywota, sam lazłeś w sieci moje. Ha, ha! Biorę co moje, na łeb za prawdy leć. Właściwie zaczyna się nasza szopka rydlowska, bo trzej królowie, którzy przynoszą mirę, kadzidło i złoto, to są polscy królowie. Kazimierz Wielki, Władysław Jagiełło, Władek, jak go nazywa pan Norman Davis, prawda, i Jan Sobieski, to są trzej królowie. I po nich cały orszak postaci
z naszej historii przesuwa się przez scenę i każdy poszczególnych postaci składa hołd przed Matką Boską i Dzieciątkiem. A więc mamy kosyniera, mamy husarza, mamy konfederata, mamy legionistę, mamy ułana, mamy powstańca z 831 roku, z 863 roku, no, może tak samo 944, dochodzimy do ostatnich czasów. No, myśmy jeszcze nie jesteśmy w stanie tego przygotować dla Państwa. Może w przyszłym roku, może za 10 lat wszystko to połączymy. No, ja tylko pozwolę sobie tutaj jedną postać przypomnieć, która jest nam bardzo bliska. Ja, lotnik ze szwadronu, z imieniem naczelnika wygrałem bitwę o Anglię z niemieckim Messerschmittem. Ja, lotnik, jeszcze pionier z roku 20, rozgromiłem tabory sowieckie z bronią, co szły na podwój Zachodu katolickiego. Wytypowany przez Kanadę w roku 52 jako pilot eksperymentalny oblatywałem CF-100 i przekraczałem barierę dźwięku. Dziś pokłon Betlejem składam przed Jezusem, Najświętszą Panienką. Powiadają, że latam jak orzeł, a ląduję. Brawo, dziękuję. Proszę Państwa. Teraz mamy zakończenie naszego misterium i posłuchajmy pięknych słów Matki Boskiej. Synu mój Boże, oto ja na czele moich poddanych padam na kolana i w Twoim majestacie, przed Twoim majestatem łzami zalana. Królową swojej korony mnie zowie lud mój biedny, który służy mi wiernie. Lecz ta korona złota na głowie rani jak ciernie, bo z łez jej są perły, z krwi są bursztyny. Lecz ta korona złota na głowie cięży jak kajdan i żelastwo. Synu niebieski, ziemskie moje syny są wrogów pastwo. Patrz, cała Polska pod płaszcz mój się garnie i z pochyloną w jarzmie wrogów głową przyją. Lękiem się skarży na swoje męczarnie i woła: Matko Maryjo. A ja, bolesna jak na Golgocie, słucham ich płaczu, serce krwią broczy i rzecząc dla nich łaski, do Ciebie zwracam błagalne oczy. Grzeszni są, Panie, lecz 100 lat pokuty, 100 lat niewoli przetrwali za karę, a duch wynieśli jadem niezepsuty i zachowali wiarę. Na żywot matki, na piersi matczyne, które Cię karmią, na krzyż i mękę, błagam od rodzin, przybliż im godzinę i podaj im rękę. Śpiewajcie, podnieś rękę. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. Do dobrych radach, w dobrym bycie, otwieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Bardzo proszę, wśród nocnej ciszy. Głos się rozchodzi, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, także bardzo się przestraszyli. Thank you.
Więc przede wszystkim w imieniu klubu seniorów życzę wszystkim seniorom wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, dobrego zdrowia i powodzenia. Wszyscy ludzie, którzy oglądają ten program, życzę im wszystkiego najlepszego, również zdrowia, powodzenia, szczęścia w życiu.